Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan apa kabar adik-adik? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat nah pada pertemuan kali ini kita akan membahas materi dengan judul sintesis protein yuk kita lanjut ke pembahasan nah adik-adik pernahkah kalian merasakan seperti yang ada pada gambar di layar adik-adik nah jawabannya tentu kita pernah merasakan hal demikian dimana tubuh kita terasa lemas, letih, dan lesu nah tentu akan muncul pertanyaan mengapa demikian nah hal ini disebabkan oleh tubuh kita mengalami kekurangan protein di mana protein ini sangat penting untuk membangun, memperbaiki dan mengoksidasi tubuh. Serta berperan kunci dalam membuat enzim yang mencerna makanan. Nah, protein ini juga merupakan bagian penting dari produksi dan regulasi hormon. Nah, adapun bahan-bahan penyusun dari dasar protein adalah asam amino. Di mana ada 22 asam amino yang berbeda. 9 diantaranya dikenal sebagai asam amino esensial, di mana asam amino esensial ini merupakan eh, asam amino yang dibutuhkan oleh tubuh, namun tidak diproduksi oleh tubuh. Nah, berapa banyak protein yang dibutuhkan sebenarnya tergantung dari individu masing-masing, seperti jenis kelamin, berat badan, kesehatan dan tingkat aktivitas. Nah, adik-adik bisa memenuhi kebutuhan protein tersebut lewat eh, daging, berupa daging ayam, daging sapi, susu, keju, telur, tahu, ataupun tempe. Nah, ditinjau dari pengertiannya, protein itu sendiri merupakan rantai panjang asam amino yang disintesis. Berdasarkan kode yang dibawa oleh informasi genetik berupa DNA. Nah, apa itu DNA? DNA adalah kumpulan materi genetik yang satuan molekulnya disebut nukleotida, di mana setiap nukleotida ini terdiri atas basa nitrogen, gula, deoksiribosa dan gugus fosfat. Nah, DNA itu sendiri merupakan susunan dari kelompok purin dan pirimidin. Nah, di mana kelompok purin ini terdiri atas adenin dan guanin, disimbolkan dengan huruf A besar dan G besar, dan basa pirimidin yang di dalamnya terdapat sitosin dan timin, disimbolkan dengan huruf C besar dan T besar. Nah, urutan tiga macam basa nitrogen ini disebut dengan kodon, misalnya GGA di mana kodon merupakan materi penyusun asam amino. Untuk lebih jelasnya Adik-adik bisa perhatikan pada gambar yang ada di samping. Nah, gambar berikutnya adalah rantai nukleotida DNA di mana ada ikatan hidrogen, gula deoksiribosa, gugus fosfat dan terdapat basa purin dan pirimidin. Nah, perlu Adik-adik ketahui bahwa protein ini dapat terbentuk dalam tubuh kita melalui proses yang namanya sintesis protein. Nah, tentu Adik-adik bertanya, apa itu sintesis protein? Nah, sintesis protein itu sendiri merupakan proses pembentukan protein di mana melibatkan peran dari DNA dan RNA. Nah, RNA sendiri merupakan hasil duplikasi dari DNA yang merupakan materi genetik yang basa nitrogennya terdiri dari adenin, guanin, sitosin, dan urasil. Jadi bisa kita simpulkan bahwa perbedaan dari DNA dan RNA adalah di mana DNA tidak memiliki rantai urasil dan memiliki eh, hanya memiliki rantai timin. Sedangkan RNA tidak memiliki rantai timin namun memiliki rantai urasil. Nah, secara Sederhananya, sintesis protein ini terdiri atas dua tahap, yaitu tahap transkripsi dan tahap translasi. Nah, untuk lebih jelasnya, yuk kita simak penjelasan lebih lengkap mengenai tahapan sintesis protein yang disampaikan oleh rekan Ibu. Segmen pada DNA yang mengkode suatu protein disebut dengan gen. Suatu gen diawali dengan promotor dan diakhiri dengan terminator. Urutan basa nitrogen yang terdapat pada gen digunakan sebagai acuan untuk menghasilkan suatu protein atau polipeptida. Proses penyusunan protein berdasarkan kode genetik pada DNA terjadi melalui dua tahapan, yaitu transkripsi dan translasi. Transkripsi adalah penyalinan kode genetik pada DNA menghasilkan RNA duta. Proses ini terjadi di dalam nukleus. Sedangkan Translasi adalah penerjemahan kode genetik pada RNA duta oleh ribosom menghasilkan polipeptida. Proses ini terjadi di sitoplasma. Pertama-tama, akan kita bahas tentang transkripsi. Transkripsi adalah penyalinan kode genetik pada DNA menghasilkan RNA duta. Proses ini melibatkan enzim RNA polimerase. Transkripsi terjadi melalui tiga tahapan, yaitu inisiasi, elongasi, dan terminasi. Transkripsi diawali oleh tahap inisiasi, yaitu ketika RNA polimerase menempel pada promoter gen. RNA polimerase kemudian akan membuka untai ganda DNA. RNA polimerase selanjutnya akan menyusun nukleotida-nukleotida RNA membentuk rantai RNA duta. Penyusunan nukleotida RNA terjadi sebagai berikut. Salah satu utas DNA pada sebuah gen akan berperan sebagai cetakan untuk menyusun nukleotida RNA. Utas ini disebut utas pencetak atau template. Nukleotida RNA kemudian akan disusun membentuk rantai RNA duta berdasarkan urutan basa nitrogen pada DNA pencetak. Utas RNA duta yang dihasilkan nantinya memiliki urutan basa nitrogen yang merupakan komplemen dari urutan basa nitrogen pada DNA pencetak. Misalkan, apabila pada DNA pencetak terdapat basa nitrogen timin, maka nukleotida RNA yang tercetak adalah basa nitrogen adenin. Basa nitrogen guanin akan mencetak sitosin. Adenin akan mencetak urasil. Demikian seterusnya. Proses penyusunan nukleotida RNA di sepanjang utas DNA pencetak disebut elongasi. Ketika RNA polimerase mencapai bagian terminator dari gen, maka selesailah proses transkripsi RNA duta. DNA, RNA duta, dan RNA polimerase akan memisahkan diri. RNA duta yang dihasilkan dari proses ini akan keluar dari nukleus menuju sitoplasma untuk mengalami proses translasi. Translasi adalah penerjemahan kode genetik pada RNA duta oleh ribosom menghasilkan polipeptida. Translasi terjadi melalui tiga tahapan, seperti transkripsi, yaitu inisiasi, elongasi, dan terminasi. Setiap tiga basa nitrogen pada RNA duta akan membentuk kodon. Setiap kodon akan mengkode suatu jenis asam amino tertentu. Urutan kodon pada RNA duta inilah yang nantinya berperan menentukan jenis asam amino yang akan ditambahkan selama proses penyusunan polipeptida. Untuk mengetahui jenis-jenis asam amino yang dikode oleh masing-masing kodon, dapat diamati pada tabel berikut. Misalkan, kodon yang tersusun oleh basa nitrogen UUU akan diterjemahkan sebagai asam amino fenilalanin. Kodon USU diterjemahkan sebagai asam amino serin dan sebagainya. Terdapat empat kodon yang berbeda fungsinya dengan kodon yang lain. Yang pertama adalah start kodon AUG. Selain berfungsi mengkode asam amino metionin, AUG juga berperan sebagai kodon pertama yang memulai proses translasi. Sementara kodon UAA, UAG dan UGA disebut sebagai stop kodon karena memicu berakhirnya proses translasi Kodon stop disebut juga kodon nonsense atau kodon tidak bermakna karena tidak mengkode jenis asam amino apapun Translasi diawali dengan ribosom unit kecil berikatan pada RNA duta di bagian start kodon yaitu AUG setiap asam amino dibawa menuju ribosom oleh RNA transfer yang bersifat spesifik. Setiap RNA transfer memiliki urutan tiga basa nitrogen yang bersifat komplement dengan kodon yang mengkode asam amino yang dibawa. Asam amino akan berikatan dengan RNA transfer yang memiliki urutan basa nitrogen komplement dengan kodon yang mengkodenya. Urutan basa nitrogen komplement pada RNA transfer disebut antikodon. Misalkan AUG adalah kodon yang mengkode asam amino metionin. Maka, metionin akan dibawa oleh RNA transfer yang memiliki antikodon UAS. Dengan demikian, maka antikodon RNA transfer akan dapat berikatan dengan kodon pada RNA duta. Setelah start kodon berikatan dengan antikodon spesifiknya, ribosom unit besar kemudian berikatan untuk membentuk kompleks translasi. Dengan demikian, maka selesailah tahap inisiasi translasi dan akan dilanjutkan dengan tahap elongasi. Ribosom unit besar memiliki tiga ruangan yang disebut situs E, P, dan A. Selama elongasi, ribosom akan membaca kodon-kodon yang berada di situs A. Asam amino yang dibawa yang dikode oleh kodon pada situs A akan dibawa oleh RNA transfer yang memiliki antikodon yang sesuai. Apabila kodon berikutnya adalah UUU, maka lalanin akan dibawa oleh RNA transfer yang memiliki antikodon AAA. RNA transfer tersebut kemudian memasuki situs A. Pada tahap berikutnya, asam amino yang berada di situs P akan terputus dari RNA transfernya, lalu berikatan dengan asam amino yang berada di situs A. Ketika ribosom bergeser, RNA transfer yang tidak membawa asam amino berpindah ke situs E. Kemudian akan keluar dari kompleks translasi. RNA transfer yang mengikat asam amino berpindah dari situs A ke situs P sehingga situs A menjadi kosong. Karena situs A kosong, maka RNA transfer yang selanjutnya dapat masuk membawa asam amino yang sesuai dengan kodon pada situs A. Asam amino dari situs P akan berikatan dengan asam amino di situs A. Kemudian ribosom bergeser kembali demikian seterusnya sehingga proses ini akan menghasilkan rantai asam amino. Tahap terminasi transkripsi akan terjadi apabila ribosom mencapai stop kodon. Faktor pelepas akan berikatan pada stop kodon di situs A, memicu polipeptida di situs P terlepas, dan kompleks translasi terurai. Dengan demikian maka, selesailah proses translasi. Polipeptida yang dihasilkan dari transkripsi dan translasi ini kemudian akan diproses menjadi sebuah protein. Segmen Oke, Adik-adik, itulah tadi penjelasan dari rekannya Ibu. Jadi, bisa kita simpulkan secara ringkas, tahapan transkripsi adalah dimulai dengan DNA terletak di nukleus, proses pembentukan protein terjadi di ribosom. Karena letak nukleus dan ribosom berjauhan, maka dibutuhkan RNA polimerase untuk datang ke DNA. Selanjutnya, di dalam nukleus, RNA polimerase akan memisahkan untayan DNA menjadi dua dengan cara bergerak dari terminator ke promoter. Nah, selanjutnya, ketika RNA polimerase sampai di promoter, maka proses ini dinamakan inisiasi. Lanjut, RNA polimerase akan kembali berjalan menuju ke terminator dan akan membentuk mRNA. Nah, proses ini dinamakan elongasi. Dan tahap berikutnya adalah ketika RNA polimerase dan mRNA setelah sampai di terminator, maka proses transkripsi selesai. Nah, terminasi adalah proses akhir dari proses tahapan transkripsi. Selanjutnya adik-adik, secara ringkas tahapan translasi yakni dimulai dengan proses inisiasi yaitu pada tahap ini kodon pertama mRNA bertemu dengan ribosom disebut kodon start. Nah, kodon SAR ini terdiri atas AUG. Nah, tahapan setelah inisiasi adalah elongasi. Pada tahap ini, kodon yang dibawa mRNA akan diterjemahkan menjadi asam amino. Setelah itu, masing-masing asam amino akan digabungkan oleh tRNA. Nah, gabungan ini nanti akan membentuk rantai polipeptida. Dan selanjutnya adalah proses terakhir ketika salah satu kodon stop bertemu dengan ribosom maka kodon stop ada tiga yaitu UAA, UAG dan UBA Nah pada gambar yang samping maka akan menjadi kodon stop yaitu AUU. Jadi kesimpulannya dari rantai DNA dia akan berubah menjadi rantai RNA di mana memiliki urasil. Oke. Okay. Setelah adik-adik mendengarkan penjelasan tadi, silakan dijawab tugasnya. Nah, kita adik-adik menjawab tugasnya tersebut. Maka berakhirlah pertemuan kita kali ini. Dan nanti kita akan berjumpa dengan video selanjutnya dengan materi mitosis. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sampai jumpa.